すいません、ミュートになってました。FM 宜野湾玉那覇直哉のパイロットになろう。時刻は日本時間11時を回りました。皆様いかがお過ごしでしょうか。今週も始まりました FM 宜野湾玉那覇直哉のパイロットになろう。番組パーソナリティの金城健太郎です。この番組は航空業界に興味がある、航空業界へ就職したい、そしてパイロットになりたいと思っている方々へ向けて有益な情報をお届けし、またアメリカで就労ビザをパイロットとして取得したいという方々を応援しようという番組です。FM 宜野湾では宜野湾地域 79.7MHz での放送に加え、インターネットでサイマル配信も行っております。リスンラジオでは音声配信を、YouTube とツイキャスでは動画配信もご視聴いただけます。FM 宜野湾のホームページよりごアクセスください。そして皆様からのご質問やメッセージもお待ちしております。番組の中でご紹介いたしますので、FM 宜野湾へのメール 797@FM 宜野湾 .com、 797@FM 宜野湾 .com、 または YouTube、そしてツイキャスの動画配信、コメント欄にてお待ちしておりますので、じゃんじゃんお送りください。お待ちしております。この番組はエアスマートエビエーションアカデミー、見える本質、見え本チャンネル以上3社の提供で、アメリカネバダ州ラスベガスのエアスマート1階ロビーより生放送でお送りしております。さあ、本日のゲストはですね、エアスマートで、働いていらっしゃる元整備士、現ランパー、そしてなんとパイロットの訓練も同時に行っていますブランドンさんにお越しいただいております。ブランドンさんも働き者なんですけれど、もうエアスマートの中でもうあちこち走り回っていつも、いる姿を見るんですけれど、その中でも同時にパイロットの訓練を頑張ってらっしゃるということで、なぜパイロットを目指したのか、そして今、どういう訓練をしていて、何を空から景色どういうふうに見ているのかな、今の仕事との関連とかそのあたりも含めていろいろお話を伺っていきたいと思います。それでは FM 宜野湾玉那覇直哉のパイロットになろう、1時間の生放送をぜひ最後までお付き合いください。それではコマーシャル。I'll just explain your name, but of course, I want you to introduce. After that, I'll introduce you. You can introduce yourself, and then we're gonna go into our, talk. Okay, all right. So we're in commercial now. Right now, yes, and in the actual broadcast, yes. Okay. On YouTube, they're listening to us right now. So you guys are still on. Yeah. YouTube and YouTube. So they get the behind the scenes. Right. just for 2 minutes, but exclusive. Exclusive. Secret story. It's kind of like VIP. Right. What happens behind the radio? We're just chit-chatting though. All right. Yeah, so Manami's still here. She's going to show us the cues. Okay. So I suppose it could be a little bit awkward. Yeah. Trying to manage the YouTube channel, YouTube live broadcast with the radio broadcast. Yep. Right. So during the commercials, do you let the people on YouTube know that if they stay on YouTube, they get like a special prize? Anything like that? Not really, but I think that's a really good idea. We should do that, I guess. You should do that. Yeah. Yeah. But then the people who are listening on the island, well, they could still go to the radio. Oh, yeah. So you got okay. So 20 more, 30 seconds. Okay. Yeah. Yeah. It's a little difficult. Yeah. We'll talk about it later on the second commercial. And it's on the Tama's YouTube channel. So. Okay. Yeah, I have to think about this. 10 seconds. Sure. FM 宜野湾より生放送、玉那覇直哉のパイロットになろう、番組パーソナリティの金城健太郎です。本日はエアスマートの、ランパーで、パイロット訓練を
並行してやってらっしゃるブランドンさんにお越しいただきました。ブランドンさん、今日はお越しいただきありがとうございます。Thank you for coming to the radio show tonight. Absolutely. Thank you for inviting me. はい。ということで、ブランドンさん、ちょっと軽く自己紹介していただきましょう。Can you introduce yourself briefly? So my name is Brandon Ewing. I live here in Las Vegas, Nevada. And I'm currently a student at the AirSmart Aviation Academy. And I also work at AirSmart as on the ramp. I'm currently the ramp supervisor. That's what I do right now. はい。ブランドン・イビングと申します。ということで、先ほど紹介にしました通り、ランプでも働いてるんですけど、ランプエージェントの、チーフでもあるんですね。ランプというのは、補足しますと、こう飛行機のいろいろ、誘導だとか掃除だとか、いろいろ地上でこう飛行機の周りでね、働いている、あとお客様の、ね、荷物とか、そのあたりもちょっとお伺いしていこうと思うんですけれど、それをなんと、統括する立場にいるんですね。なので本当にエアスマートでは彼を見ない人はいないくらい、ランプのチーフとして今頑張ってらっしゃいます。Alright, thank you so much. So, first of all, I just want to talk. You said you're training at the same time, and what made you feel you want to start your flight training? Or is it, right now you're doing a ramp agent right now. Is that like part of your interest into the aviation world? I think I wanted to learn how to fly. And so I found a company that needed help. I originally came to AirSmart to become an apprentice mechanic because I thought being a mechanic, an aircraft mechanic, would help me become a better pilot. So I started here at AirSmart. About 9 or 10 months ago, with that intention. I was going to be a pilot, and I was going to find a company that needed my help that I could go to work for. I see. はい。ということで、9ヶ月から10ヶ月前ほどに遡ることなんですけれど、もちろんパイロットになりたいと思った時に、パイロットにただ訓練をするだけじゃなくて、それに役立つような仕事、パイロットの訓練しないといけないんですけど、同時に仕事をするにあたって、何かそのパイロットの、訓練というかいいパイロットになる一助になればなということで、何か自分のできる、最初は実は彼は整備の方の、仕事をしてたんですけれど、そういう整備士の、仕事をすることがやはりいいパイロットになることに近づくんじゃないかと思って、募集している会社を調べていたところ、9ヶ月10ヶ月ほど前にエアスマートというところを見つけて、こちらに我々のチームに加わったということで、はい、そういうことなんです。じゃあちょっともう少し続きを伺いましょう。So, you said you started as a mechanic here. Yes. Yeah. So I started as an apprentice mechanic. Apprentice mechanic. What is that? Can you talk about? So the apprentice mechanic is someone who's learning from a master mechanic. Okay. Like Mark, who is the director of the mechanics. Right. I got the opportunity to learn directly under him. And he began teaching me everything he knows. The mechanic position was great because I got to see the inside of the aircraft, right, and got to learn how they work, how they function, how the whole system works together. And for my mind, that really helped me out a lot. I see. ということで、最初は見習いの整備士として入社されたそうなんですね。マークさんっていうその整備の、チーフがいるんですけれど、もうその方からもうありとあらゆることを教えていただいたと同時に、やはり飛行機の中を直接見ることができる、これはかなりいい経験になったと、ご本人おっしゃっております。やっぱり直接飛行機の内部を見る、普通に訓練してても、もちろん見る機会はあるんですけれど、それをかなりとても常に日頃から間近に見るということはね、そう多くないので、かなりいい経験だったというふうに伺っております。Alright, cool. So, you've been working for the mechanic for a couple months, and then right now you are doing a ramp agent. Yeah. Yeah. How's your job as a ramp agent right now? And do you think do you think it has a good effect on your flight training? I think the mechanic apprentice job was better for learning about aircraft and how they function and how the pilot interacts with the machine. Okay. So the ramp position is also useful because I get to learn about operations of the airport. You learn about operations of the FBO business. Yeah. So I'm still learning a lot, but it's a different aspect of it. So I get to interact with more of the pilots. But I think the mechanic job
was definitely helpful to learn about the machine and make me a better pilot in general. I see. はい、ということで、最初はその身なり整備士で入った後に、今はランプの業務をしているとのことで、その違いなどありますかと伺ったところですね、やっぱり飛行機が実際どう動くか、飛行機のその動く部分とか、パイロットがどういうふうに動かしているかっていうのを理解するのには、整備士の仕事の方がかなり役立ったと言ってるんですけれど、今はランプということはやっぱりその運営というか、オペレーションの部分、運航の部分に関しての知識がかなり得られるということで、そういう運航サイドの視点に立ってどういうふうに、回しているのかとか、そのあたりを見れることはさらに違った視点で見れるというのは新たな側面での勉強になっているというふうにおっしゃってます。Right, that's, yeah. So I do want to add that if I could be a full-time student and didn't have to have a job to support myself, I would prefer to be a full-time student. Is that so? Yeah, mostly because there's so much to learn, and I feel like I don't get a lot of time to sit and focus and dedicate myself to one practice. I see. Because I'm still working the full-time job. Right. Luckily, it's related. Yes. But if I had a choice, and I guess everybody does have a choice, my preference would be a full-time student. I'm still glad I got the experience as a mechanic. I'm still glad I have the opportunity to learn here on the FBO as a ramp agent, though. So I'm still immersed in the business. I see. Right. ということで、もう一つ付け加えさせていただきたいということは、可能であれば、今、そのお仕事をね、フルタイムで仕事をしつつ訓練をしているということなんですけれど、やはり時間があるのであれば、働く必要がないのであれば、もうフルタイムでただ訓練に集中するだけの方がもっといいなとはおっしゃってるんですけれど、それでもやはり、こうやって、関連づいている仕事で経験を積みながら、飛行機を間近で見ながら訓練するっていうことも、またね、一つこれは経験、なりにもできるものではないので、それでいい経験をしているということです。Alright, that's cool. That was really good to hear. So before you're working at AirSmart, you said you came to AirSmart like 9-10 months ago. Right before that, have you ever thought of working in an aviation-related company or being a pilot itself? So being a pilot was a childhood dream for me. It's something I wanted to do since I can remember, since I was young. All right. And my life took a turn early on, and as a very young adult. Yeah. And I went into business instead. I got a real estate license and started working in commercial real estate, and I did some residential real estate. Made a good career for myself there. Yeah. But eventually, I had that desire to just go do something else, and so I decided to go ahead and change careers and just go for this. I see. See what I can do. Yeah. はい、ということで、パイロットになること自体は小さい頃に一度夢見たことがあるとおっしゃってたんですけれど、ただその中でやはり、現実的にこう、仕事を、キャリアを積んでいく中で、実は彼不動産業に最初勤めていたんですね。で、不動産の業界でも結構、そこそこのキャリアを積んでたと言っているんですけれど、その中でやっぱり何かこのね、今違うことをしたい自分のちっちゃい頃の、そのパイロットになりたいという夢を少しこう思い出してですね、心機一転こちらの業界に入ってきたということで、あれですね、もうセカンドキャリアというか、また違った大人になってまた新たなことに挑戦するというこのアメリカならではのものを感じますよね。はい。Yeah, so it's I guess still it was a really a big decision to make for you to come here to change your career and then go into the aviation industry. But I feel it's, especially in Japan, it's more, it's still, I think it's a big decision, but for Japanese people, it's more a difficult decision to make for them because many people like to just stay on what they're doing. So do you have any thoughts about making big decisions in your life like that? Yeah, I do. I think we could have an entire show about decisions, right? Like that. We're not going to talk about that for the rest of the 40 minutes, but basically, it boiled down to a couple of questions that I had for myself. And the first question was, if I continue to do what I'm doing and I'm wildly successful at it, in 5 years, do I still want to do it?
if I continue to do what I'm doing and I'm miserable and don't make any money in 5 years, how will I feel about that result? And I asked myself that question about both of my careers. And so I asked myself, if I continue in real estate and I'm wildly successful for 5 years, in 5 years, what am I going to do? And I said, well, I'm going to quit and I'm going to go get my pilot's license in 5 years. Right. That's what I'm going to do. And I thought about that. I said, okay, if I asking myself the question about what if I do it now? What if I go get my pilot's license now? If I do it for 5 years and I'm wildly successful, what am I going to do? Well, I'm going to keep doing it. Well, what if I fail? What if I fail in 5 years? Well, I tried. I can always go back to doing real estate. And I'll feel a lot better about trying than never doing it. And so it came down to those two questions. And I asked them about both tracks of my life. And it was like, if I'm going to be successful, I'm going to do it anyway. If I'm going to fail, I'm going to be miserable and wish I would have done it 5 years ago. So that's what I did. Oh, I see. That's really interesting. Yeah, I think that's a really good way to think about it. ということで、そのパイロットにこの航空業界に入ってくるというふうに決断したときにどういうふうに考えたかという質問したんですけれど、これも少し私打ち合わせの時は聞かなかったので、おおって少し感激したんですけれど、今のこの不動産業を進めて、もう続けて5年先のことを考えて、自分がこう成功したときにめちゃくちゃ成功して、もうこれをたとき5年後どうしたいか、そのまま続けたいのか、どういう気持ちになるか、あるいは5年後すごく失敗してもう本当に大変な思いをしたときにどう思うか。で、不動産業を続けた場合と航空業界に入ってパイロットの訓練をパイロットになるというチャレンジをしたときの、5年後パイロットとしてすごい成功したときにもう自分がどう感じるか、それを続けたいかどうか、あるいはパイロットのに対してチャレンジをするんですけれど、じゃあ5年後、うまくいかなくて失敗したときどういうふうなアクションを取るか、その辺も考えたらしいんですね。で、不動産業にいて成功し続けたら、それはそれでパイロットの訓練もまた、ね、スムーズにいけるかもしれないし、あるいは、不動産業で失敗して5年後、あの時違うことやっとけばよかったというふうに思うかもしれないし、でパイロットの、訓練を始めて5年後すごい成功したら、もう絶対このパイロットの道そのまま続けるし、もしパイロットの訓練を始めて5年後ちょっとこうもううまくいかなくてどうしようもなくなった時も、いつでも不動産業に戻れると。だけど戻った時にチャレンジしてよかったな、何も心残りのない状態でもうそのまま自分の人生を歩むことができる。だったらもう5年待つんじゃなくて、もう今パイロットの訓練、パイロットになることにチャレンジしようという決断ができたというふうに、おっしゃってました。これもすごい私感動しちゃったんですけれど、こういう考え方はとってもね、いや、なんていうんですかね、先を見据えてこういうふうに判断できるのはすごいなって思いました。はい。Right. Yeah, that was good to hear. So, yeah. Can you, so after that you came here, you started training. Did you start your flight training right after you started your job here, or? No, I intended to start as soon as I could. And I think ultimately I was here for about 3 or 4 months before I took my first flight lesson. Okay. And that was just rounding out some of my, I guess I had some financial things that I needed to square away before I could take those first lessons. So I did save a little bit of money, and I went ahead and started in April. After starting here in January. And I think if I were to do it again, I would have started it sooner rather than wait. Yeah. Okay. Yeah. But everybody's got a little bit different, because if you start and you don't have some runway financially, you run out of cash, and then you're taking long breaks to your next lesson. Right. And so everybody's got to look at that a little bit differently based on their own needs, I think. I see. ということで、パイロットの訓練自体を始めたのは、こちらに就職してきたのが1月
で、パイロットの訓練を始めたのが4月ということで、ちょっとタイムラグがあったんですけれど、始めるならもう少し早めに始めてもよかったなというふうにおっしゃってます。もちろんお金の面とかいろいろ準備をしないといけないので、その、期間は皆さんそれぞれ、人によって違うんですけれど、必要なんですけれど、やっぱりこう仕事と同時にパイロットの訓練を進めると、そのペースがどうしてもゆっくりになってしまうんですよね。仕事の合間に訓練をするので。そうなると、こう、また、やっぱり勉強した内容ってちょっとずつ忘れていったりするんで、その復習をしたりとか、そういうところで、もう少しうまく効率よくというか、やっぱりそういう意味でも早めに始めるということは、大事だったんじゃないかなというふうにおっしゃってます。I should add that Okay. Besides the financial aspect of Yeah. it, because I wasn't doing too bad, but the changing careers had a lot to do with it too. Oh, I see. So I went from sitting at a desk Yes. and calling clients and going to view property to sitting underneath an airplane, Right. turning wrenches. Yeah. And so I had to get adjusted to that new lifestyle. Suddenly, my lifestyle changed. I used to be able to plan my entire schedule how I wanted it, but now I was at an 8 to 5 job. Yeah. And that is a totally different lifestyle change. Right. So, yeah, scheduling my first flight lesson definitely took some time to figure out my new routine as well. Right. Okay. もう一つ付け加えるとすると、そのまるっきりもう違う業界から転身してきたので、本当にこの朝出勤して机の前に座って顧客の方とこう連絡取ったり、実際この不動産を自分の足で見に行ったりというしてたこのライフスタイルから急にもう飛行機の下に座ってレンチを回してというこので生活のこの時間帯もやっぱり変わってくるんですよね。それにこうアジャストしていく、修正していくのがかなり、手間取ったというか、どうしても皆さん環境の変化というのはすぐに慣れないものでして、なので最初のこうフライトトレーニング、一番最初の訓練を、入れるのに少々時間がかかったというか、その環境に新たな環境に慣れるという期間をどうしても置く必要があったということも一応付け加えられましたね。ただそれを1月から4月の3ヶ月でもうやってのけて、4月から訓練をパッて始めるということは、かなり私としてはうまくアジャストできたんじゃないかなというふうには感じております。Yeah, so you just started at your work at January, and then April you start flying, right? Adjusting in 3 months is, adjusting itself is so difficult. So I think this 3 months is not really bad. Yeah, thanks. Yeah, I think you're probably right. All right, and then so right now you're you're working all day long, and then or before that or after that or on your days off, you go flying with an instructor, and then you started flying by yourself as well. But sure. How is it really tough thing to do? How are you out in the mornings, are you sleepy, or do you feel the fatigue when your day's completed? Yeah. How is it like? I definitely have to be taking care of myself nutritionally and taking care of the sleep. Yep. And I have to make sure that I'm prepared for those lessons because fatigue is a real thing. Yep. And I suspect flying in the afternoon after my day is the hardest to do. It's most difficult to fly after I've spent 8 hours or 9 or 10 hours at work here. I prefer to fly in the morning just because of that. I see. I'm also dealing with scheduling with Ken. Yeah. And scheduling with the plane, and so those natural barriers are still there. And I've got a smaller window when I need to accomplish that task. Right. ということで、仕事とこう訓練の両立ということに関して、やはりこう体力的にもいろいろ制約があるので、どうしても日頃からはいい食事をとって、栄養とのバランス、あとは睡眠もちゃんと取ることを、しっかり考えてらっしゃるそうです。ただその中でどうしてもやっぱり一日朝から晩まで、晩までというか夕方まで働いて、午後あるいは夕方、そこからフライトトレーニングに行こうとなると、どうしてもやっぱりそういうパターンが一番体力的にきついとおっしゃってますね。なので、朝方飛ぶのが一番体力的には楽かと
言ってるんですけど、どうしてもやっぱ仕事と訓練の両立となると、訓練に避ける時間の枠がどうしても限られるんですね。仕事の終わりとか休みの日、あるいは仕事だけじゃなくて、飛行機の空き状況とか、他の訓練生もやっぱりいるので、飛行機の予約が取れるかどうか、そしてまた教官の空き状況とかね、そのあたりの他のいろんな要素が絡み合って、どうしても、フライト訓練できる時間が限定的というか、もう自然的に決まってしまうので、そのあたりはちょっと大変だなというふうにおっしゃってます。I see what you're saying. Yeah. But that's part of the reason I wish I would recommend if a person can focus their entire time and just be a student, they should just be a student. I see. Right. If you can. そうですね。それも含めて、ちょっとさっきの話戻るんですけれど、もしできるのであれば、状況が許せるのであればね、もうフライト訓練にフライト訓練だけで集中できるという環境、仕事とかも、考えずに済む方が、一番楽かなとおっしゃってるんですけど、But still, I feel that you're doing really, really good doing your work and then, you're training at the same time. So Thank you. I think it's really Thank tough, but The time will tell. time will tell, right? ということで、それがじゃあどうなるかっていうのは、今後ね、時間が経つと分かってくるんじゃないかというふうにおっしゃってます。はい。はい。ということで、ちょっとここで一回コメントを紹介させていただきましょう。メッセージですね。一丁さん、メッセージありがとうございます。ケンちゃん、ブランドンさん、ウェス、マナミン、こんにちは。ブランドンさん、私たちがエアスマートを訪問させていただいたときにはいらっしゃったんですね。失礼でなければ、おいくつですかということで、そしておなじみの質問ですいません。ブランドンさんはどうしてパイロットになろうと確固たる意思になったのですか？小さい頃の、夢の延長でもあったのですね。うちは工務店をしているので不動産業も興味はありますが、私はアメリカの、リートも、買って持っていますよ。はい。リートって何でしょう不動産のあれですかね。はい。ブランドさんはどちらの出身ですかということで、はい。ちょっといろいろ伺っていきましょう。I have a message from our listeners. Okay. One of our listeners who actually visited Las Vegas Oh, great. a couple weeks ago. But Oh, so yeah, that's true. yeah. She said, so where in the United States are you from? I'm originally from Wyoming. The state of Wyoming. Okay. So if you've ever heard of Yellowstone, Oh, right. that's where I'm from. I see. Yeah. All right. And if you can talk about how old are you right now? I'm 36. 36. Wow. All right. And so, was there something really in your mind or on your heart when you made your decision when to come into the aviation industry? Something on my mind. Yeah. What What made that your decision really solid? the solidness of the decision was, I mean, it's multi-layered, many reasons, but I think I definitely wanted to do something that I could be proud of myself for doing at the end of the day. So at some point, and I have a great mentor in a real estate mentor of mine, but he's a life mentor as well. I see. And he told me that he's much older than I am, and he told me that I've got to do some things like this while I'm still young, and I think that's real. There are for him, he's a great example because he hurt himself, or didn't hurt himself. He actually got sick, and is barely able to walk now. And he's a black belt in karate, and he can't do it anymore because he's been sick for the past dozen years or so. So he said, "Go do it." I see. So that was a really good advice for you. It was. I mean, coming from someone older who's got more life experience, who can tell you that, I mean, dreams don't just die, right? They don't go away. Dreams don't go away, and you don't think about them anymore. Yeah. Dreams hold on, and they tug at your heartstrings for years. I see. And if you ignore them, they solidify in our souls and become a stone that we wish we would have addressed at some point in the life, right? At some point, we die with happiness and memories, or regret.
I see. ということで、ちょっとすみません、長くなっちゃったんですけど、一応さん、ちゃんとすべてお答えしますのでお待ちください。まず出身がワイオミング州ということでですね、イエローストーンとかもし観光地ではあるんですけれど、ご存知でしたら、そういうところ、ワイオミング州からいらしてます。で、なんと、36歳ということでですね、この36歳になっても、その不動産業でキャリアを積んだ後、やっぱりこっちになる、航空業界に入ってくるということで、もう一つの質問、そのパイロットになろうと確固たる意思になったというところで質問させていただいたんですけど、もちろん小さい夢からの延長というふうにあったんですけれど、最終的に自分のこの心の中に持っているものってずっと、なんていうんですか、消えていきはしない。もうずっとそこには残るものなので、やっぱり、最終的に自分の中で、一日終わって、何か今日胸張ってやれることができたというふうに思えるようになりたいなっていうのが一つと、もう一つおっしゃってたのが、不動産業をしていた時の、先輩というか、師匠、メンターみたいな方が、いらしてですね、不動産業の先輩というのは人生の先輩というふうに言ってたんですけれど、その時に、その方は、もう空手の黒帯を取るほどの方だったんですけど、事故、じゃないですね、病気、とかで、ちょっと足が動かなくなって、体がちょっと不自由になってしまって、もう昔のように空手をいろいろすることができないという方の、にもう、いろんなその相談を彼にするらしかったんですけど、その方にもう自分ができるうちに自分のやりたいことをやりなというふうに、背中を押されてですね、それもかなり一つの、航空業界の方に転身する後押しになったというふうにおっしゃってます。ちょっと感動的なストーリーですよね。やっぱり私も本当にこうやってラジオを通す中でいろんな方々の話を聞くんですけれど、視聴者の皆さんもそうだと思うんですけれど、じゃあそういういろんな人のね、この経験というか、人生節目節目でどういう人生の先輩たちがどういう判断してきたかっていうのは、かなり参考になるというか、いろいろ考えさせるものがあるなと思います。Alright, so it was good to hear about your mentor of your real estate or even your life's mentor. I also feel that, as I do this radio show, well, it's my third or fourth time, and Inaba-san and Tama-san was doing previously, but as listening to everyone's different stories, especially for me, I'm still 20 something and still young, so every person is every guest are talking about their advices during their lives and stuff like that. Yeah. So yeah, but I feel that it's really, really good to have those kind of advices from people who you really know. Yeah, I think that was a really good decision you made at that point. I think so too. Yeah. Earlier, I think it was before we came on the air, you had mentioned something about I think you said Japanese people get started on a career, and it's expected that you do that continuously, right? Yeah, that's a majority. Okay. I think that's common here in the United States as well. Okay. I think the majority of people associate their entire lives around their career. Yeah. It's part of our identities. Yes. And I think it's the wrong way to think about it. I mean, you can start a career when you're in your 20s, when you know nothing about the world or about yourself, and then you're expected to stick with that decision forever. That's stupid. Yeah. Your experiences change and change who you are. And so what? You have a couple of years or 10 years of experience in something. You can learn something something new. Absolutely. In a short period of time. Yeah. So why not go do it? Yeah. ということで、最後に付け加えさせていただくんですけれど、ブランドンさんがおっしゃるには、20いくつかのこの若造の時に、一つ、就職先とかキャリアを決めて、それにずっと一生くっついていくのかと。もちろんね、それが大多数の人なので、それができることもすごいことなんですけれど、まだ世界の何も右も左もわからない時点で決めたものに、ずっとしがみついていくのかっていうよりは、もうね、そこから10年、10何年、20年経ったところでも、また新たな学びっていうのはもうできますし、そういうところでね、変えたいって思うのであれば、そこで戸惑う必要はないじゃん。
なんでやらないのっていう、why not っていう、本当にタミ社長もよく言うんですけれど、やってみなはれということで、そういう精神がね、かなりブランドンさんも持ち合わせているということで、はい。ここでいろいろお話聞いたんですけれど、ここで一旦コマーシャルに移りたいと思います。さあ、ずっとこのね、ブランドンさんの決断について深掘りしていったんですけれど、いよいよ、じゃあ、訓練を始めて、何を見て、何を経験して、今どういう気持ち、面持ちでいるのか、そのあたりをかなり、詳しくこの後聞いていきたいと思います。それでは一旦コマーシャル。About what you're doing right now, your flight training itself. Okay. Yeah. Yeah. What have you seen? What have you experienced? Oh my gosh. What's fun about it, and what you like about it, what you don't like about it, all those kind of I like stuff. it. Yeah. I like it. So it's right now. It's in a commercial. We're in a commercial. Yep. Okay. Perhaps we still have 2 minutes All right. to maybe think about that. Yeah. I mean, there's so many things that I want to talk about. Okay. Flight training. Yeah. for Absolutely. Sure. It's been a totally new experience. Yeah. And I'm glad I'm doing it. Mhm. Glad I'm doing it. I mean, I know we're in commercial, so Yeah. I don't know if you want me to wait or maybe the You can YouTube wait. exclusive VIPs get all the best info. はい。ということで、ちょっとコマーシャルの間に、コマーシャルの人たちだけしか聞けないようなことを何かそうかなとか言ってるんですけれど、もうすぐCM 開けると思うので。開けてます？まだですよね。すいません。全然マナミンの方見てなかったら CM 開けてるかどうか分かんなかったんですけど。あと1分ですね。はい、ありがとうございます。Right. One more minute. And she's going to come up right after this Okay. and ask you some questions. Sure. Did we get cut off during our conversation to go over to the No, commercial? actually the timing is up to us. Oh, Like I'm going to give her any cues around maybe, okay. it'll be around the middle of the show, but it's Great. not like specified, so Yeah. that's good. You must be really out of breath. Yep. Your mouth is dry. Actually, yes. 20 more seconds. No, it's so humid. 10 seconds. Alright. FM 技能より生放送、玉那覇直哉のパイロットになろう、番組パーソナリティの金城健太郎です。本日のゲスト、ブランドンさんをお迎えしてお送りしております。さあ、ではここでですね、恒例のコーナーに行っちゃいましょう。コールいきますよ。まなみんの質問コーナーということで、本日も FM 技能のまなみさんをお呼びしましょう。こんにちは。はい。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい。じゃあ早速いいですか？はい、お願いします。はい。不動産業からこの、パイロットというか航空業に来たわけですけど、そもそもブランドンさんは旅行は好きなのかなと思って。でまた、はい、飛行機に乗る機会は年に何回くらいあるんだろうっていうのがちょっと聞きたいなと思いました。確かに。はい、じゃあ聞いてみますね。はい、お願いします。So, before you came here to the aviation industry, working at real estate, were there like any chances, or just a broad question? Do you like traveling? And then were there any opportunities, like just as a passenger, take the airplane when you're doing before you come here, the aviation industry? And do you like it, or Absolutely. Was it like that? Yeah, I mean, if you haven't flown in a plane yet, go book a flight. Go book a flight to anywhere. Yeah. Try it out. It's incredible. I've done traveling. I haven't been to Japan yet. I have had the opportunity to go to Europe. That was wonderful. Yeah. And as far as opportunities to fly, I took for his birthday, my middle son. I took him on a birthday trip to a Discovery flight. Took him on a Discovery flight. Yeah. And I sat in the back seat while we flew around right out here. Out here at the practice area. And I sat there thinking, why didn't I do this? I got it for him. Yeah. And that was a few years ago. All right. Yeah. Wow.
ということで、はい、旅行はもう全般飛行機に乗るのも好きだったそうで、そうなんですね。旅行で旅行も好きでやっぱヨーロッパ行ったりとか、まだ日本には来たことがないって言ってたんで、私の方から強くお勧めしておくんですけれど。はい。というのと、もう一つ結果を得てくれたのは、旅行、お客さんとして乗るのもそうですし、その話で言うと、その息子さんを何年か前に体験フライトに誕生日プレゼントとして体験フライトをプレゼントしたそうなんですね。で、それを、前の方で教官と息子さんが乗ってらして、で、後ろから見てたそうなんですよ、ブランドンさんが。席で。その時に、なんで自分はこれをもっと早くからやってなかったんだって感じたそうで、一つ感じたことだとおっしゃってました。いいですね。ありがとうございました。いいですね。はい、ありがとうございます。ということで、以上、まなみんの質問コーナーでした。Alright. So, we're going to talk about your flight training. Okay. Excited. Yeah. All right. So, how was your? So you said you scheduled your first flight training on April. Yeah. How did that feel? It was actually really great. I was super excited leading up to it. I did the ground school, started ground school, was working hard at that, and Ken Taro, Inaba-san, and I went and flew out, and it was windy, and we're in the little bitty light sport. Yeah, I'm a big guy, and keep in mind, I was an apprentice on this aircraft. I was working on this aircraft only a couple of weeks before, and I had come up with the decision that that little bitty plane was much too small for me. Really? Yeah. I thought I was going to break the plane. Seriously? Yeah. ということで、最初のフライト、先ほど前半で話した通り、1月にエアスマートに航空業界に転身して、1月からエアスマートで、ランパーとして働き出して、そこから4月に最初のフライトを、経験された最初のフライト訓練が始まったとおっしゃったんですけれど、もうその当日はもう本当にもう楽しみでワクワクしてて、もう今からフライトするんだっていう感じだったんですけれど、実際に乗ってみると、その日とっても風が強かったそうで、もうガンガンなるし、で、ライトスポーツっていうその小さい2人乗りの飛行機、訓練機なんですね。エアスマートで、2機あるんですけど、そのうちのちっちゃい方で飛んだそうなんですね。ライトスポーツは、もう本当にその重量の制限も、補足しますと重量の制限があったりとか、燃料の制限がどうしてもちょっと、カツカツになってしまうんですけど、かなりちっちゃくて軽い飛行機なので、その中にこのブランドンさんね、ブランドンさん本人曰く、私は体が大きいのでと、その時に、で、本人もほんの数週間前に、この飛行機をその整備、見習い整備士として、もう携わってたと直接手に触れて、いじってたこの飛行機に私は大きすぎるんじゃないかと感じてしまったそうで、なので最初のフライトはちょっとドキドキだったということなんですけれど、But you had fun, right? No. The first flight, I was scared. Oh, you were scared? I was scared. So we got off on the ground, and the wind started kicking us immediately. Yeah. And like I said, I just finished working on that little bitty plane. Yes.And I thought the wind is just gonna buckle under my weight. We're gonna hit so we're flying around. Yeah. And we'd hit wind and I go like that, and we go like that. And I after about 25 minutes, I was beat. It just kicked my butt. I was tired. All right. 楽しかったですかって聞いたところ、最初のフライトに関しては全然そんなことなかったそうで、本当にさっきも言ったんですけど、風がもうブランドさんのこの手の動きの感じで、皆さんも分かったかと思うんですけど、本当にもう揺れて風にも押されるし、もうそれもね大変だったと、もう最後にすごく疲れたということでそういうふうにおっしゃってましたね。でもそこから第一歩でね、どんどん訓練歩まれてるっていうのもすごいですよね。So that was your first flight, and then it was technically my second. Technically your second flight. Because I did a discovery flight. Okay, yeah. A year or two ago. Okay. But it was no wind, and it was a bigger plane. I see. But he didn't really let me hold the controls. Oh, right. So I mean, I flew it a little bit, whatever. Yeah. And Abe-san, he made me fly the thing. Oh, I see. And so I was working. I was sweating.
It's a stick, Uh-huh. so you're flying like this. Right. And I was over manipulating the controls, so I twitch it and we go like that, and I go back here and go like that. And so I was beat. I was 25 minutes, and I made Inaba-san. I made him take over. I said, "Your controls, your turn." いやいや、ね、本当にその船を始めて、最初は、実は最初のフライトというか、その体験フライトを一度したことがあったそうなんですね。もう少し一回り大きい飛行機で、ただその時はもう、ちょっと触らせてはくれたんですけど、基本的にその別のところの教官がもう中心でやるという感じで、ただ、2代目 MC の稲葉さん、彼は、ヤスマットの教官なんですけど、その稲葉さんはもう完全に最初から全部、そのスティック、ライトスポーツはこのスティックという操縦桿というか、スティックでの操作なんですけど、それももうさせていただいて、そうするともうちょっと、操作をしただけですごく反応が大きいというか反応がいいんですよね。よく反応するので、それがこう行き過ぎた操作をしてしまって、それも相まってもうあっちこっち体がこうなって大変になってというふうにおっしゃってましたけど、もうそれでもう最終的に25分経ったところで、稲葉さんちょっともう変わってくださいというふうになって、それが最初の訓練だったと思うんですけど。But after that, you keep going on flying. I had and to then keep going. You had to keep flying. I had to keep going. So Yeah. a friend of mine a long time ago told me, if you get something bad the first time, try it again. You might have got a dud. I see. So I did it again. Yeah. And I knew it was going to be tough the first time. Yeah. Mentally, I was prepared to struggle at the beginning. Because when you start new things, they can be hard. Yeah, They can be challenging. I know. It's a common thing. When you start doing new things. So you got to keep going. Right. You got to fight. We didn't die. Yeah. Kentaro Nabe-san, he said, "We don't die." I said, "Yeah, I know, but are you sure we weren't close?" So we went again. Yeah. We went a third time. Uh-huh. Those second and third flight were much better. We had smooth air. Uh-huh. The third flight we had perfect air, Really? and it was so smooth. Uh-huh. And it was early in the morning. Yeah. And we can manipulated the controls. I was lighter on the handle because I learned from those first two experiences. And I just was like, oh, I can do this. I can learn this. I'm not gonna die. I'm not gonna be okay. So I kept going. ということで、そんな、大変な幕開けだったんですけれども、新たなことを始めるときって、大体一番最初は大変なものじゃないですか。その中で、最初が大変だったらどんどんね、2回目、3回目やっていくうちに、もっといい、もっと良くなるよっていうことはもうずっと自分の中で持っていて、実際2回目フライト、3回目フライト、だんだんこう、気流もスムーズになってきて、もっといい訓練ができたということで、もちろん本人のね、慣れというか努力というか、そういうところもあるんでしょうけれど、それでどんどんもうただ前に進むしかない、どんだけ大変でも前に進むしかないので、どんどん進めていったという感じだそうです。はい。And then you've been training for a couple months. Yeah. And then you finally came to your solo. Did my solo. Yeah. Well, first I gotta say, we did a night flight. Oh, you did a night flight. Okay, tell me about that. We did a night flight a couple of months in, maybe a month or two in. Okay. And that for me was a very magical experience. Oh, is that so? I loved it. It was, the air is so much more peaceful, was for me. Yes. That night. The sky was clear. You see the stars. Right. It's darkness. And we've got mountains here. Yes. So when you fly up and you leave the city lights behind, Las Vegas city lights, you fly up and you can see the city and everything looks so neat, like a video game, like SimCity. Right. And you see the mountains kind of looming in the distance, the shadows, and the stars twinkling. Oh, I didn't want to leave. I could have flown like that forever. Wow. ということで、そうですね、訓練を始めて印象的だった場面が、ナイトフライト、夜の訓練だったそうで、これはもう本当に私も同意というか、全く同じように、感動したんですけれど、ラスベガスすごい街明かりがとっても明るくてですね、もう本当にこのゲームのような世界、上から見ると、本当にきらびやかなラスベガスの市街地とカジノ、ホテルとっていうのがある中で、そこから一歩離れて、一歩離れると真っ暗なんですよね。街ももう続いてないし、ちょっと山のこの陰影が少し残るくらいで、もう真っ暗で、ただその分気流もかなりスムーズで、もう本当に何も見えない。ただ上を見上げれば星空がキラキラ輝いてる。
そういうもうその景色を見たときに、もうこれは本当に素晴らしいと、感動されたそうで、本当にもう、ね、夜のフライトかなり特別感のある、ものであったというふうに伺ってます。Right. And before I ask you about for your first solo, there's another message for you here. Okay. Yeah, it's actually the same person who just sent in the middle of the show. さあ、メッセージ紹介しますね。ラジオネームいっちょんさん、ありがとうございます。ケンちゃん、ブランドンさんに聞いてくれてありがとう。ブランドンさん、とってもいいお話ありがとうございます。感動します。周りにそうやって背中を押してくれて応援してくださる方がいらっしゃったんですね。きっと今の経験を、ブランドンさんはこれからのどなたかに勇気を与えるでしょう。パイロットになったら乗せてくださいね。リートは、アメリカの不動産信託、リアルエステートインベストメントトラスト、そういうことなんですね。はい。ブランドンさん、アメリカのリートは将来有望かも教えてくださいってことで、ありがとうございます。ちょっと時間が、短いんですけど、ちょっと聞いてみますね。Right, and so she said, "Thank you for answering my question about your story about your mentor for life." And she said, she'll when she'll come visit Vegas again, so just let her fly your aircraft. And she said your story would also gonna push someone's back to their decision makings and stuff. She said she said she has a real estate investment trust in the United States, and she said, "Can you tell me if it has a bright future for that or not?" I'm not really sure about that, but get with me after, we can talk about it. So something I do know a lot about is real estate. Yeah. I'm a real estate developer. I still work in real estate, but only for commercial real estate development. I'm building rental properties, apartment complexes with partners. I see. And yeah, so real estate investment is specifically that's my specialty. はい。ということで、リアルエステートのインベストメントトラスト、詳しくはまた後日別途話しましょうということで、ちょっとお時間もね、そろそろ来るので、先に話進めたいと思います。いっちょんさんすいません。またいらした時にいろいろ話聞いてください。ということで、yeah, so we actually have 5 minutes left, but let's talk about your first solo. Okay, so yeah, just get to your first solo. I spent the last couple of months not being able to get there because the maintenance on the aircraft or schedule with the weather was bad or my schedule was bad. And so you got these narrow windows of time. Yes. And sometimes they don't line up. Right. So try to give yourself more opportunities. When I finally got to do it, you guys were waving. We've got the picture. Yeah. If you're YouTuber exclusives, you're gonna get the picture later on. Yes. You guys were standing behind me in the picture. I took the selfie. Yeah. Here you were. I was like that. And Abe-san and Tazu. Yeah. And my family came and watched. So they all stood up on the observation deck to watch me do the solo. Yeah. And as soon as I got that canopy locked and went to the run-up area and got clearance to cross into the critical movement area. Yes. Air traffic control gave me permission. They said, come on over. And I was like, oh, this is it. I have to perform now. Wow. And as soon as we got going, full power. Yeah. Into the air. And it was a magical, just wonderful feeling. はい、ということで、そうなんですよ。ブランドンさん、最初ファーストソロも人生初のこの一人の単独飛行ですよね。これに出るときに、ご家族が皆さんいらっしゃって、で、空港のメインの展望デッキの方から、ご覧になったんですけれど、でそこから、私、稲葉さん、教官の稲葉さんと私と、日本人組でもね、見守っててですね、写真もいろいろね、自撮りで撮ったりとか、そういうかなり和やかな雰囲気だったんですけれど、そこからもう一人でこう、滑走路に出て、ATC、管制官からもう、テイクオフの指示とかいろいろ出たときに、もうこれだというふうに、自分のやることだとこうねかなり認識できたそうです。Wow, how was it? Like you're just flying up by yourself? It was pretty. It was great. I mean, for lack of a better word, it was something I just can't put my finger on. Something so new. For those of you who've learned to ride your bike, it's like riding your bike without help or training wheels for the first time. It's that kind of feeling. Oh, I see.
I mean, you don't get that very often, Right. right? I learned to ride my bike when I was 4 or 5. So you Really? get that feeling, 30 years ago. It's Yeah. like being a kid again. Uh-huh. And here I am doing it, but it's so much more sophisticated. Right, than that. right, right. It's a skill, and I get to do it. ということで、本当に出た時の気持ちも素晴らしかったと。で、なんか感覚としては、最初初めて自転車に乗った時に、いきなり補助輪なしで乗って、誰も教えてくれる人がいない、もう自分だけで出ないといけないっていう、ただそういう、なんていうんですかね、子供の時によく感じた気持ちを、もう大人になって、もちろんもっとは複雑なんですけれど、こういう体験を今になってできることも本当に素晴らしかったな、というふうにおっしゃってます。Yeah, so we have only 50 seconds left, but if you had just 1 or 2 words that you can tell to the audience. I think if you wanna learn to fly, Mhm. you should go take some lessons. Uh-huh. Just go do it. You don't have to go broke doing it, Mhm. but you do have to try. All right. You have to try. At least you have to try to do it. Uh-huh. Because if you don't try to do it, Yep. you're gonna be mad that you didn't. はい。ということで、もう、すみません、お時間が来てしまったので、そろそろ、まとめるんですけど、とにかく、もうやるしかない、何かを始めるにはもう試してみるしかないという最後の言葉をいただいて、玉那覇直哉のパイロットになろう。本日もお聞きいただきありがとうございました。駆け足で最後申し訳なかったです。今週のゲストはブランドンさんでした。Thank you for coming today. ありがとうございました。また来週。